Good evening, everyone. Apni khan sob ke bi evening la khobor te welcome kuri ase. Sobse age khobor tu hoile ena ase ki East Khasi Hills laga District Magistrate pra tu hoile jaha kali laga din pra Section 144 tu Secretariat Hill laga usor te aru tahan laga around te tu hoile jaha kali laga din pra etu impose kuri dishe koina koa ase. Yate jaha kali laga din te Section 144 CrPC laga tu hoile impose kurina tahan pra ekta order dise ki etu Secretariat Hill laga usor te hoile law and order laga olop jhamela hua nimite kunba groups khan pra tu hoile demonstrations, mane etu protest khan kuribole olop high chances thakibo nishina, aru enia law and order ke disturb kuribole nishina ase koina khobor pa piche te yate District Magistrate pra tu hoile jaha kali laga din te Section 144 CrPC impose kuri di kena ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile Office of the Inspector of Schools, Karbi Anglong District laga circle bitor te tu hoile yate khobor pa laga hisab te East Karbi Anglong aru West Karbi Anglong etu tu hoile duita district khan karne bi school juntu classes khan ase etu khan laga notun timing tu hoile ulai dise koina koa ase. Khobor pa laga hisab te notun timing tu hoile morning laga 9 baji pra evening laga 3:15 PM tak thakibole ase koina koise. Aru etu notun timing tu hoile kali laga din, mane 1st September laga din pra tu hoile elementary aru secondary school kiman ase etu khan sob pra bi hoile etu notun rules tu manibole lagibo koina yate juntu Administrative Control Karbi Anglong Autonomous Council Diphu pra tu hoile janaise. Aru bi etu clarify kurina end te koi di ase ki etu tu hoile khali schools laga ase, mane etu tu hoile elementary aru secondary schools khan karne ase, etu tu college karne nohoi koina apni khan sob viewers khan ke janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi pra tu hoile aji laga din te etu janaise ki government pra tu hoile ekta special session of parliament tu September 18 laga din pra shuru kuri kena September 22 laga din tak tu hoile lobole ase koina koise. Etu special session of parliament hoile 13 session of 17 Lok Sabha ase aru 261st session of Rajya Sabha ase koina koa ase. Aru etu hoile 18 September pra 22nd September laga din tak hoile pasta sittings te lobole ase koina koise. Tai pra etu bi koise ki etu juntu pasta sitting ase, etu sitting te hoile ekta fruitful discussion hobo aru etu opor te parliament bitor te debate bi hobole ase koina koise. Hoile bi tai pra tu hoile etu tu clear and cut koi di kena nai ki etu session tu hoile asol tu ki maksad loi kena mati ase koina. Hoile bi tai pra ene ekta hint dia tu hoile ekta fruitful discussion aru ekta debate hobole karne koina koise. Kintu yate eku eneka strong reason tu nai ki etu 5 din la sitting tu hoile main tahan pra ki focus kurina lobole ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Elon Musk pra tu hoile Twitter ke take over kuri kena etu juntu Twitter ke aru bi rename kurina X kurina thaka tu hoile yate aji laga din te Elon Musk pra announce kurise ki etu X, formerly Twitter tu hoile etu tu etia joldi pra joldi audio aru video calls khan bi etu platform te, mane etu X te hoile hobole ase koina koise. Aru etu feature tu hoile Android, iOS, PC aru Mac laga jaga pra bi apni khan kuribole paribo koina koise. Yate interesting fact ekta ki thaka tu hoile etu calls khan tu kiman ase etu khan tu hoile eku phone number nathaki kena bi kuribole paribo koina koise. Elon Musk pra exact date tu di kena nai ki etu tu hoile ketia launch hobole ase, hoile bi tai pra ena tu hoile bishi joldi hobole ase koina koise. Dimapur laga CSOs, mane etu civil society organization khan tu juntu Naga Council Dimapur laga aegis bitor te ase, tai khan pra tu hoile etu ekta juntu controversial topic ekta ase, etu Nagaland Liquor Total Prohibition Act, juntu ke NLTP Act of 1989 bi koi, etu laga opor te hoile etu ke lift kuribole ekta governor khan, Governor La Ganesan ke tu hoile letter dise koina koa ase. Yate etu letter tu hoile CSOs khan pra urge kuri kena ase ki etu fact ke hoile consider kuribo lage ki juntu existing prohibition law ase, etu tu hoile ekta total failure ase Dimapur district laga bitor te koina koise. Etu letter te ena bi stated kurina thakise ki etu juntu entire civil society organization ase Dimapur bitor te, tai khan tu hoile etu act ke lift kuribole aspire kuri ase Dimapur district pra. Etu tu hoile ekta proper mechanism loi kena etu act tu hoile lift kuribole tahan aspire kuri ase koina koise. Yate civil society organization khan pra remind kurise ki juntu ekta continuous appeal ase public aru authorities khan karne, etu tu ekta complete closure of liquor outlets koi kena. Hoile bi yate NLTP Act 1989 tu ekta mockery thaka nishina ase koina koise. Kile mane yate jodi bhal para saile tu 1000 liquor outlets para bi bishi tu hoile Dimapur area laga bhitor te ekla ase koina koise. Tai khan para Governor La Ganesan ke appeal kuri kena tu hoile etu issue laga upor te ekta urgent discussion tu hoile ahi thaka Nagaland Legislative Assembly session te kuribole koise. Aru yate koa nishina etu tu hoile ekta complete failure juntu Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 ase, etu tu hoile ekta Dimapur laga jaga te ekta complete failure hoi kena ase koi kena civil society organization khan para ena janai thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka tu hoile Manipur laga etu Sekmai Police Station laga juntu Imphal West bi koi, yate tu hoile naka checking etu khan kuri thaka samay te, search operation kuri thaka samay te arms khan recover hua laga, ammunition khan recover hua laga aru explosive khan tu bishi recover kuribole paise koina koa ase. Search operation tu hoile security forces khan para vulnerable area tu juntu etu Kangpokpi, Thoubal, Churachandpur aru Imphal West district laga jaga te pasta arms khan, 31 ammunition khan, 19 explosives khan, tinta etu IED material laga bags khan aru 10ta meter code decks khan tu etu Kangpokpi aru Imphal West district laga jaga para tu hoile recover kuribole pari na ase ena koise. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.